Nyob zoo os, zoo siab rov qab coj nej los ntsib peb dua na. Ua tas ces kuv kuj noj mov tas thiab ua kuv li kuv noj tas ces tib no ces noj loo npwm los ua tus ntses loj loj puag ta peb yuav puag tim tab laj laus tim los ua cwj nrog dab tshav kom noj, yuav muab hlais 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 tej daim ces rau dej npau npau ces rau lub dis rau cov dej ces coj mus hau kom siav ces coj los ntsw noj. Ces ntsw tau ko ces muab hliv rau lub tais ces muab nab pas, muab me kij coj los hliv rau ces muab do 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 ces ntsw noj. Ho yog tsis nyiam noj cov ko los ho noj cov niag ntsw lub xib ni yeej qab thiab. Noj tsis tas li. Ib ob peb lawm. Nej mas zoo nraug tiag tiag, ob tug plaub lub yam. Ib lub rau 15 phav ces kuj tsis txog kim, yeej kim dua 10 phav li ntawd thiab. Tab sis muab ua ob peb pluag noj. Ua ob peb pluag noj yam no. Kuv tus me nyuam tsis mus tab kuv noj tsis laib nrog nkawd noj. Nqhis tiag tiag li os, ua no noj mas qab tshaj plaws li, qab ntses tab sis kuv tus me nyuam tsis zoo ces kuv ho noj cov. Yog tias neb ho noj tas ces mas kuv mam li ntxiv neb. Rau dej kub kub. Muab qe, hnyuv, hnyuv. Muab toom koj ntim hnab zoo coj mus cia. Ib tug loj no ces noj tsis tas ib pliag. Txhob kov cov koj qai no. Muab tso ntawm koj coj pov tseg. No ces kuj nqa qhov nqaij ntses tuaj ntxuav ntawm no. Cov nqaij ntses no mas yam thaum yim leej hais yog pas xi muj teb chaws Nplog qab tshaj plaws li os. Ntxim qab tiag cov nqaij no. Nqaij ntses ces kuv kuj pom lawv noj ces kuv saib koj zoo nkaus tsis ntxim qab li os, noj no xyov puas qab. Thaum peb pais nram ib nus tus phooj ywg kuv xav no sis lawv muab hlais los ces peb noj no ces lawv do rau kuv noj ces kuv noj ntshw no ces qab qab ces noj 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 nkaus ces tim tas no ces xav noj no. Nqa tso koj yij tsaug, cov txuj lom koj tso rau. No kuj yuav lawm ib pob zaub xas las no thiab cov zaub no, zaub no xyov yog. Muaj ntau yam kawg tab sis niag xav noj nqaij ntses, xav noj nqaij ntses, xav nqaij ntses xyaw cov zaub xas las no. Ntau tiag tiag, lub hab ntawd yom, khoom no muaj tab laj ces lub hab no, tab laj liaj. Qhov no ntej yom, ob kas thov kiag. Seb ne, tshem tag nrho noj tsis tas los mam ciaj. Nws tias tsis iab mas noj tas. Zaub xas las no mas mos tshaj plaws. Tsis qab tiag yom. Noj xyaw qhov piaj noj fawm tej ntawd mas qab tshaj plaws li. Lawv coj los muab cov niag zaub no, cov no hu zaub txiag ntses no. Cov no zaub txiag ntses thiab zaub txiag theem, tab sis kuv tsis paub twb no yom, hu li cas twb no. Twb no cov noj tau ib yam. Twb koj ntshe thwb zaub txiag theem dub hos. No ces Nuj Loob yuav los hlais cov nqaij ntses na. Ntses no mas nqaij ntses ntshis tshaj plaws li os. Hlais kom ti ti pob txha thiaj li, suv kiag kom rau tus pob txha los pais no thiaj li. Yog qab tshaj plaws li os, ntsia no mas twb qhis, tab sis kuv tus me nyuam tsis zoo taub hau tsis zoo neej ces tsis laib noj li. Ob lub tso, ob lub zoo twb tseg ib qho ntawd cia, kom ob lub tau noj. Koj tau nrog peb saib tias ob qho no ntej yom. Hlais qhov tag nrho. Txawm neb, kuv saib qhov koj tsaug ntshe tsis txaus neb noj. Neb noj ib pliag qab qab ces neb xav noj. Tsis, ua yog kawg tab tom koj xav neb yuav kiag. Ntxim qab tiag yom. Tsis muaj pob txhais os. Tsis muaj, muaj kiag tus loj loj ntawd. Ntag. Ua ces ho ntses no puag heev. Thaum ntawd nej mus tau no pas, ab tsi ne? Pas xab lais. Xab vais. Pas xab lais. Xab vais. Hau kiag lauj kaub. No ces kuj yuav los hlais na. Cas nyob sab no tsis pom kuv sab tes yuav xiv lus. Ntxim qab tshaj plaws li cov nqaij ntses no. No ces nws cov nws kuj liab liab tsawv ib yam cov ntses pas xees muaj ntawd, tab sis nws ho tsis liab liab cab thuv ntawd, nws liab tsis tsawv, muaj tej qho dawb nrog. Saum ntuj kub kub tuaj ntawm no. Hlais ko tej daim me tsawv nws thiaj nyias tsawv, nws thiaj li cug siav sa. Koj thaum peb hlais cov niag nqaij ntses ib thaum peb los txog no tsis paub, hlais cov niag pas nis nws nyuag tuab zog cug siav tsis sai. Nws los muab cov pob txha hau kiag rau. Puas xuv? Tes tso kiag rau hauv. Mam tso kom nws txhob txhev. Ub, xov lawm. Ub, txaus ntshai rau. Ua lub kaub no ua yam li ntawd. Lauj kaub no ib zoo no, thaum twg yog koj muaj ntub dej kiag ces koj ua yeej xov xov no. Maiv thuj tso deb deb tso. Maiv thuj ces nws yog ntoo ces nws ho tsis xov no. Puas tas kom tus mag xov ib lwm kuv thiaj ntshai. Dab tshav los tso dab tshav rov qab mag xov thiab. Puas tas kuv nta lub ntawd kuv thiaj ntshai ntawd. Kuv xav tias ntshe dej kub koj. Koj qhov tis hauv koj kav liam tsis ho. Hauv koj pov tseg. Khwb hlais puas xuv. Hlais kom tas nkawd cov nqaij ntses no tso, nkawd mam li los noj na. Rau li cas los tau. Ces koj ntau dhau, noj tsis tau. Ntxiv qhov ntxiv. Muab do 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 ib yam ntawd. No ces kuj laib Nuj Hmoob thiab dab tshav nkawd los noj na. Nkawd yawm yij thiab dab laug, maj mam li tsis ntxawm, noj cov zaub thiab Cov nqaij ntses ua kom siav phob koj. Koj noj tsis nyoos ua kom siav nram no thiab. Ib ntus no ces Nuj Loob paub tias Nuj Loob tus kheej muaj mob ces yus hais ib nyuag tau zog. Ib mas nws nyiam nyiam noj nqaij nyoos, yus hais nws awm no sis nws nyiam noj, tam sim no nws paub tias nws muaj mob nws tsis hlub nws tus kheej ces nws muaj mob no ces nws kuj paub noj siav siav na. Daus kiag neb laj tos daus kiag ob daim peb daim tso hauv pob es kom neb noj kiag tas thiaj li. Tsis laj laj tos. Kuv mas qhis tiag tiag. Qhis noj ntsw cov kua lub xib. Koj cia nrau tsis tshawb koj. Ntshawb dab tsi? Koj xav noj ntau thiab tsis ntshawb ua pob txham kiag. Cov no cov khoom theb pom. Koj tsis qab ne. Koj dag kuv, xav tias yuav dab khoom pom mas. Cov dab tsi noj ntxim qab luaj tsis ua cas li. Yuav rau zoo ntau. Puas qab? Koj noj ko los koj yuav mus nqa cov ib rau. Noj ko ha, los koj yuav cov ib. Yuav cov ib. Nyiaj nyob koj yuav hais nyiaj maum tias cov ciaj rau lub xib koj twb pom nyob ntawm ib. Pais ces saib kuv tej ab hlub tau sawv thiab mas koj mam yuav los. Tso lub li cas no ntej. Nrog Nuj Loob thiab dab tsha nkawd noj ua ke na, dab tsha ho tsis noj cov ciaj yam cov no ces dab tsha tias nws ntshaw ntshaw ces tsis haum, dab tsha tsis nyiam ces Nuj Loob nyiam ces kom dab tsha pais yuav ib co ciaj ntsw lub xib no. Yog, tseem tseem yog koj xa koj txham kiag. Thawj zaug ces yeej qab thiab mus noj tom lawv tsev yeej qab dua yus noj yus tsev. Koj saib yus pais noj mov tsev yog noj mov cov zos mas qab qab kawg sis yus los noj tsev mas tsis qab li. Los saj nrog kuv noj ua ke na. Tas muaj tseem zog ub yuv ntau luaj pab no. Tej khoom noj no ces kuj nyob ntawm tej tug nyiam noj ces kuj hais tias qab qab ib yam Nuj Loob peb noj noj no peb kuj nyiam noj ces peb kuj tias qab qab sis nej coj pes sim ua noj seb puas qab thiab muaj ib co kuj tsis nyiam noj thiab. Ib co ces ho nyiam noj yam peb nyiam noj no thiab ces noj qab qab tas zog. Muaj zov sa tsis ntshaw. Li rau koj tais koj kiag, li kiag rau koj lub tais ntawd. Cov zaub no noj ntxuag cov no. Cov nqaij ntses thiab noj ntsws cov ntawd. Li kiag rau ib sab ces cia nqaij nyob ib sab. Ces ob taub koj rau tom ntej thiaj pom ne. Rau nqaij no. Poob li cas? Es twb lub hnub twb, hnub niaj hmo poob no ne. Cov zaub no qab tag. Nrog dab laug wb noj cov nqaij ntses cwj no ces qab kawg nkaus li cov no. Los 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 los, tsis laib, rau taws rau taws qhov no. Mas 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 mas. No nqaij ntses. Los li, ua li los. Tsis tau cub mov, nyias mam cub nyias. Tsis cub mov. Ntshab hais tias qab tiag ntshab thaum ntshab. Thiab no ntshe ib ntag, lus mus pub koj. Thaum ntshab tau qab tau. Koj tsis ntseeg. Kuv sim cub cov, cov no hais kom qab. Tau los txias mas noj li. Mas noj. Noj xib no, ntses. Koj puas noj ntses? Koj muab tau. Cov peb noj no lub ne, mob mob no ne. No laiv tiag. Ua li muab taub hau ne os. Sab xwb yom, ntses. Li muab taub hau. Ua ntshaw koob tus pas na. Tsis pom tus pas no. Pom tab sis nws tuaj qab tiag. Ntses cov coj lub xib noj yom, qab lub tshaj yom. Qab tiag li. Tab sis ua los noj ntxiv. Ua tus zaub mas tas ua. Ua tsis ntsw li, tsis ntsw. Koj ntsw, koj li tsis ntsw, li koj quaj. Ua daim ua daim no, ntsis rau tau no. Mas no, kub kub, kub kub. Qab mas no. Xav tias li no. Ua tab sis los. Ces no ib pliag no mam muab koj noj. Muab li ua tab sis li kam thiab kam ntev ntev. Ua qab. Tau qab. Twb tsis ntshis. Qab tiag. Kuv tsis zaum zaub no tas. Tsaug zog. Txiav plaub hau tag. Txiav plaub hau. Li peb txiav plaub hau, li mas rov qab tuaj nua rau. Los kom ntau li no thiaj li. Rov qab tus kawg. No ces Nuj Looj kuj noj, twb yuav tas cov ntses thiab cov ntses. Tshuav no dab tsha mas xa tawm hws lug tso kom cov ntses sev kiag thiaj qab, cov noj qab nyoos. Ces pab no tseem rau rau siab noj tas zog ces peb cov niag saib noj qab ntses li no los txog sij hawm no xwb na, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus.